إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ПхоьалгӀа жуз, диъолгӀа сурат, сурат Ан-Ниса, 75-гӀа аят. Сийлахь волу Дала кхидӀа боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما لكم لا تقاتلون. Шуна хӀун хуьлу, хӀай бусалба нах, шайга ца леташ? Шу хӀунда ца лета, боху Дала? Аша хӀунда ца хьоьгу къа АллахӀан некъахь? في سبيل الله, АллахӀан некъахь. والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان. Ткъа гӀелбелларш, гӀелбинарш, эшшарш а болуш бу, божаршах а, зударах а, иштта берех а. الذين يقولون, шаьш Деле доӀа деш. ربنا, хӀай тхан Дела, олий, доӀа до боху цара. أخرجنا من هذه القرية, дахахьа тхо хӀокху юьртара ара, الظالم أهلها, ша йолуш йолу, шена чу Ӏаш болу нах зуламхой. واجعل لنا من لدنك نصيرا, ло ахь тхуна иштта хьайгара гӀонча а. ХӀара аят маца доьссина хьуна аьлча, элча волчу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккахь, цигахь цара олуш хилла: «ХӀай Делан элча, тхо ислам дин чу дахкале, тхан сий дара, тхо тхайн даьхни дайдара, тхайн хӀусамийн дайдара, тхайн доьзале дайдара тхо. Амма тхо ислам дин чу даьхкинчул тӀаьхьа тхо сийсаз а хили, тхайн даьхни дай долчера дӀадевли тхо, тхайн доьзал дай долчера дӀадевли тхо». ХӀунда аьлча ислам дин чу уьш бахкар бахьана долуш, бусалба уьш хилар бахьана долуша, уьш ша Маккахь болчу мушрик наха хьийзош хилла. Цу кепара цара доьхуш хилла элчанера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна пурба деха АллахӀигара, я шайна пурба ло цу шаьш хьийзош болчу Маккахь болчу мушрик нахах лата бохуш. Амма элчано олуш хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إني أمرت بالعفو، فلا تقاتلوا القوم». Шена АллахӀа омра дина ша Ӏад-Ӏар къинтӀера валар. Цундела шу ма лета къомах. Аьлча цара шу дойуш далахь а, цара шуна зе дахь а, амма шу царах ма лета, Ӏад Ӏе, олуш хилла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цигахь лууш дерг хӀун ду? Цара доьхуш хилла элчанера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна пурба АллахӀигара, шайна эцу мушрик нахах лата, царна дуьхьал тӀом бан. ТӀаккха Дала боху юха. Юха а цара хӀижрат дой Мадинате дӀабоьлхуш. Ясрибе, Мадинате дӀабоьлхуш. Цигахь уьш ша метта а хӀуьтту, кога а хӀуьтту, чӀагӀло, ницкъ а хуьлу, герз а хуьлу церан, тӀаккха эскар а хуьлу церан. Шайн Ӏаш меттиг ю-кх церан, шайн пачхьалкх ю-кх церан, жима елахь а, шайн жима пачхьалкх ю-кх церан Мадинат. Амма ша берриге бац хӀижрат динарш. Цхьаберш ша юха тӀехь хӀижрат дина, цхьаберш и Макка хьаяккхалца 23 шарахь кхин хӀижрат дан ца луш биснарш бу. ТӀаккха Дала, юха Дала а царна тӀе, цара Маккахь доьхуш хилла долу, шайна тӀедилла доьхуш хилла долу гӀазот дарий? Иза Дала Мадинатехь царна тӀедуьллу: «فقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم», олу. Шу латийла шайх леташ болчарах аьлла. Аьлча мушрик нахах шу латийла, эцу Маккахь шу байъан, шу дойуш хилла болу нах барий, шу цӀера даьхна болу нах барий, шу хӀусамашкара шу арадаьхна болу нах барий, шу хьийзош, шу дойуш хилла болу нах барий цу Маккахь. Царах хӀинца лата ша пурба ло шуна аьлла, «أذن للذين يقاتلون في سبيل الله بأنهم ظلموا», олий, пурба ло шуна хӀинца олий, Дала, эцарна пурба ло лата хӀинца эцу Маккахь болчу нахах, хьалха шуна лата лууш хилла болу и нах буй, эцу нахах хӀинца лата йиш ю шу, пурба ду шуна, омра ду шуна, дуьло лата аьлча, цара боху. Уьш ца летта. Аьлча цхьаберш, хӀунда хӀинца тӀе хӀунда диллина аьлла, царна хала хетта. Цундела Дала боху цаьрга, аьлча хьалха Маккахь болчу хенахь санна, Маккахь болчу хенахь санна, царна хӀинца лата ца лиъна, хӀунда аьлча меттахь дӀанисбелла уьш. Яа ю, мала ю, Ӏа меттиг ю, болх бу, маьрша ду, уьш хьийзош цхьа а вац, царна чулелхаш цхьа а вац. Цундела Дала боху: «وما لكم». ХӀинца хӀунда ца леташ шу? «ألا لا تقاتلوا». ХӀинца хӀунда ца леташ шу? «في سبيل الله», АллахӀан некъахь. Ткъа والمستضعفين من الرجال, ткъа бан ма бу гӀийла, гӀаддайна, миска нах божаршах а, والنساء, зударшах а, والولدان, берашах а, Маккахь. الذين يقولون, шаьш доӀа деш бу и нах. Цара олу: ربنا, хӀай тхан Дела, أخرجنا, дахахь тхо ара, من هذه القرية, хӀокху юьртах, цара юьйцуш йолу юрт Макка ю. الظالم أهلها, шена чохь йолу охӀла Ӏаш болу нах зуламхой болуш. Аьлча Абу ЖахӀли, иштта кхидӀа а бу уьш. واجعل لنا من لدنك وليا. واجعل لنا من لدنك وليا. Тхуна иштта хьайгара гергара цхьаъ лохьа, тхо шена тӀаьхьахӀиттина, тхо кӀелхьардохур долуш. واجعل لنا من لدنك نصيرا. Иштта тхуна цхьаъ лохьа хьайгара гӀонча. Аьлча цхьаъ вайтахь тхуна гӀо дан, тхо кӀелхьардаха, хӀокху мушрик нах тхо хьийзош ду бохуш нах бу цигахь. Амма шу иза ара ма ца довла шайга арадовла аьлча, боху Дала. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله. И муха ду хьуна аьлча, и тайпа хьолаш кхин хилли хилла. Масала, Дала боху кхечанхьа сурат Бакъара чохь, вай хьалха дийцира иза. وما لكم, дийцира вай иза, Дала боху кхин сурат Бакъара чохь: ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى. Хьуна ца го, боху Дала, Муса дӀаваьллачул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалам, шайн элоша аьлларг, لنبي لهم, шайн пайхамаре аьлларг, хӀун аьлла цара? ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. Тхуна цхьа паччахь лахахь, аьлла цара шайн пайхамаре, тхуна хьалхавала хӀинца цхьаъ лахахь, аьлла цара. Тхо шена тӀаьхьа а хӀоьттина, نقاتل في سبيل الله. Делан дуьхьа, Делан некъахь летар дара тхо, аьлла цара. ТӀаккха церан пайхамаро боху цу хенахь: هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ ТӀаккха юха Дала шайна тӀедиллича, и шен некъа тӀехь латар, хӀинца-м шуна тӀедиллина дац и. ТӀедиллича шу Ӏеса-м хир дац, духа-м девр дац шу, боху цо. Вукхара боху: وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله. Тхо муха девр ду духа? Тхо муха летар дац? Аьлла, цара Делан летар ду аьлла, дош делла. Юханехьа: فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم, боху Дала. Амма шайна тӀе и тӀедиллича, шаьш дехнарг, цхьа кӀеззиг боцурш дукхаберш бухабевлира боху. Кхузахь иза хьал ду. Оцу кепара цундела Дала кхечанхьа а боху: يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. ХӀай ийман диллина болу нах, аша хӀунда дуьйцу шаьш ца деш дерг? Аьлча, ас йий, со йий, ас хӀара дийр дарий, со цигахь хиллехьарий, ас лам тӀе галбоккхур барий, ког тоьхна хи доккхур дарий, боху къамел ма де, боху Дала. Хин долу хӀума дийцанненна ма дийца. Ма дийца, ас и дийр дара, я ас сан хӀоккхул даьхни хилча, ас сагӀа лур дара. Ма дийца, хьуна ца хаьа. Масала, вайн дийцар ма хаийца, элча волчу веана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа стаг. ДоӀа де шена, ша вехаш хилийта аьлла. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьоьга дӀадахьалур дац хьуна аьлла. ХӀан-хӀа, дахьалур ду, шега доӀа де шена. Дика ду аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна доӀа дина, и вехаш хӀоьттина. Юханехьа жа хилла цуьнан инзаре доккха. Юханехьа закат хьалахь волавелча, валлахӀи, шу шегара керстегигара санна ял йоккхуш ма ду, закат доккхуш ду бохуш аьлла цо. Дика ду, Ӏадвита аьлла, Ӏадвитина иза. Юханехьа закат доккхуш веана ша динарг кхета а кхетта. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга закат хьа ца эцна. Юха Абу Бакр волчун, радияллаху Ӏанху, цо хьа ца эцна, Элчано хьа ца эцна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юханехьа Ӏусман волчу хенахь, Ӏумар волчу хенахь, радияллаху Ӏанху, хьа ца эцна. Юханехьа Ӏусман волчу хенахь хьа ца эцна, Ӏусман заманахь, радияллаху Ӏанху, иза вала а велла. Аьлча Дала цунна таӀзар дайтина. Аьлча хӀун ала гӀерта, ша ден доцуш долу дика дуй, дийр ду баьхна цо. Ша чекхвер воцург чекхвер ву аьлла цо, юха шена тӀехӀоьттича и хьал, чекх ца валавелла. Аьлча шегара 40 устагӀ цхьа устагӀ болуш. И устагӀ бала ца белла цуьнга. Элчано шена доӀа а дина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша вехаш охьахиъначехь. Оцу кепара цундела, со цига хиллехьара, ас кхосса йолуьйтур ярий, ас цигахь лам тӀе галбаьккхина хир барий, со, со бохуш, и къамелаш ма де боху Дала. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تعلمون. Кхечу кепара аьлча, шена кӀордийна аша и дуьйцуш, шаьш ден доцург. إن الله يحب الذين «إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص». Амма АллахӀана беза Шен некъа тӀехь къахьоьгуш болу нах дӀахӀиттина, тай тоьхна санна могӀарчий бина. И тайпа нах дукха беза боху Дала Шена. ХӀо меттахь боху Дала цундела, Маккахь долчу хенахь шу, ва тхуна пурба деха, пурба ло царах лата бохуш дара шу, юха Мадинатехь шайна тӀе ма-диллина, аша хӀун до боху Дала? Кхечанхьа бу: «أثاقلتم إلى الأرض», латтана тӀе дӀадийший шу боху Дала. Латтана дӀашарделий шу, хьала ца гӀитталуш. «أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة», дуьненан реза хилий шу эхарт де дӀа а тоьттуш боху Дала. «وما الحياة الدنيا من الآخرة إلا قليل», дан ма дац дуьненан дахар эхарт дийне хьаьжча цхьа жиммал хӀума бен боху Дала. Хили, ца хили, хили, дӀадела. Йина йолу наб санна. ТӀаккха Дала боху цул тӀаьхьа, цаьрга аьллачул тӀаьхьа: «الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله», шуна хаийтархьама боху шуна ша. Баккъалла ийман диллина болу нах, уьш бу шуна къахьоьгуш АллахӀан некъахь. Ӏелам нах, даьхни долу нах, доьзал болу нах, ризкъ долу нах, могушалла йолуш болу нах, уьш ша берриге АллахӀан некъахь къахьоьгуш бу шуна. Массо а агӀор кепара. «والذين كفروا», ткъа керстаналла дина болу нах, уьш хӀун деш бу? «يقاتلون في سبيل الطاغوت». Уьш ша а бу леташ, иштта къахьоьгуш, шайн даьхница, шайн могушаллица, шайн Ӏилманца, амма хьенан некъахь? «في سبيل الطاغوت», тӀагӀутан некъахь. ТӀагӀут хӀун ду? ШайтӀа ду. ТӀагӀут хӀун ду? Иза массо а хӀума ду, АллахӀан хьукмалла, АллахӀан лаамалла совнах ваьлла. Аьлчи, АллахӀ бохучунна тӀехула ваьлла, АллахӀ ца магийначунна дехьа ваьлла. Иза тӀагӀут ду. ТӀагӀуташ уьш дуккха а ду, уггар доккха тӀагӀут иза иблис ду. Оцу кепара муьлхха хӀума Дала бохучунчул дехьа даьлларг и шадерриге тӀагӀут ду. ТӀагӀут бохург иза тӀагӀа бохучунна тӀера ду, аьлчи тӀехваьлла, совнах ваьлла, шена магийтинчул совнах ваьлла. Иза тӀагӀут ду. Дала хӀара боху, хьан цунна дехьа иккхина иза. Дала хӀара мегаш дац боху, и цунна дехьа иккхина. Къаьсттина тӀагӀут иза хьукмашна леладо. Хьукмашна. Масала, АллахӀан бен кхин хьукам дац, АллахӀан кхеле бен ваха мегаш дац, амма иза кхечу кхеле воьду. Иза тӀагӀут ян вахана. Цо деш дерг керстаналла ду. Цундела Дала боху: «والذين كفروا», ткъа амма керстаналла дина болу нах, «يقاتلون في سبيل الطاغوت». Уьш леташ бу тӀагӀутан некъахь. Аьлчи, цара къахьоьгу бусалба дин дӀадаккха, шарӀ дӀадаккха, керста дин дӀахӀотто, шайн тӀагӀут дӀахӀотто. ТӀаккха Дала хӀун боху цундела? «فقاتلوا أولياء الشيطان». Цундела шу латийла, аша къахьоьгийла, аша бойийла шайтӀан гергара нах. «إن كيد الشيطان كان ضعيفا». Баккъалла а шайтӀан хӀилла дан ма ду гӀийла. Аьлчи, нагахь: «إن ينصركم الله فلا غالب لكم». Нагахь санна АллахӀа шуна гӀо дой, шул лакхара цхьа а вац шуна, боху Дала. Шуна тӀехула вер волуш цхьа а вац. «وإن يخذلكم», амма АллахӀа шу Ӏаддитахь, «فمن ذا الذي ينصركم من بعده», боху. ТӀаккха хьан гӀо дийр ду шуна, ша дӀаваьлча? Аьлчи, нагахь санна ша шуна гӀо дахь, шуна дуьхьал вала цхьа а вац, амма ша шу тесна дуьти, хьан гӀо дийр ду шуна, боху, цхьа а вац шуна гӀо дан. Аьлчи шуна гӀо дича, шуна дуьхьал вала цхьа а вац, амма ша шу дӀатасахь, шуна гӀо дан цхьа а вац. Шу шех доьзна ду, боху Дала. «وما النصر إلا من عند الله». Бан ма бац толам шегаре бен, АллахӀегаре бен, боху Дала. «بلى إن تصبروا وتتقوا». Амма шу баккъал собаре далахь, кхоьруш далахь шех, де бохург деш, ма де бохург дуьтуш, тӀаккха шу хир ма ду, боху Дала, шен гӀо кхочуш. ТӀаккха шуна шен гӀо кхочур ду. Цундела и тӀаккха и шайтӀан хӀилла гӀийла хуьлу. ШайтӀан хӀилла, шайтӀан ницкъ чӀогӀа маца хуьлу? Хьо Ӏасаллехь хилча. ШайтӀан толам маца хуьлу? Хьо Ӏеса хилча. Амма хьо Далла муьтӀахь хуьлий, хьо Далла муьтӀахь мел хуьлу, хьуна толам боккха хуьлу, герга хуьлу. Хьо Далла Ӏеса мел хуьлу, хьуна толам жима хуьлу, генахь хуьлу. Хьайна толам хилар доьзна иза хьоьх ду. Цундела Дала боху: «أطيعوا الله وأطيعوا الرسول». Шу муьтӀахь хуьлийла АллахӀана а, юха цуьнан пайхамарна а, ولا تنازعوا, шу декъа къийса ма лойла. Нагахь санна шу къийсалахь, فتفشلوا, шу декъалур ду, тӀаккха хӀун хир ду? وتذهب ريحكم. وتذهب ريحكم, тӀаккха шу толам дӀагӀур бу. Цунна тӀаьхье чекхе и ю, толам дӀагӀур бу. Шу къийсалой, толам дӀагӀур бу. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية. ХӀара вай дуьххьара дийцинарг ду хӀара. Дала боху, тӀаккха хьуна ца го, хӀай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайга Маккахь болчу хенахь, цара тхоьга АллахӀегара пурба даккха, тхуна тӀе тӀом билла бохуш, доьхуш хилла болу нах барий, Маккахь болчаьрга: «كفوا أيديكم». Совца хьан цхьа тӀом бийр бац олар Маккахь. Цара тӀом байта тхоьга алар, шайга алар. Амма ма бе тӀом, Дала пурба ца делла алар элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккахь. ТӀаккха Дала боху: «Хьуна ца го и Маккахь тӀом ма бе бохуш, шайга тӀом байта бохуш хилла болу и нах, цаьрга ма бе бохуш хилла бу и нах. Юха ламаз де, закат ло, кхин хӀумма а ца деш, Ӏад Ӏе бо», олар цаьрга, уьш реза ца хилар. Амма Мадинате хьабиъча, فلما كتب عليهم القتال, юха Мадинате уьш хьабаьхкича, шайна тӀедиллича латар, гӀазот шайна тӀедиллича, إذا فريق منهم, тӀаккха царах цхьа тоба елира боху Дала. Ша берриге бац уьш, цхьа шеко йоцуш. Цхьа тоба елира боху царах. يخشون الناس, нахах кхоьруш, аьлча иза мушрик нахах кхоьруш, كخشية الله, АллахӀах кхоьруш санна. Аьлча чӀогӀа кхерар и цу нахах баларна, масала, шаьш цара дайъан тӀамехь. أو أشد خشية, я АллахӀах кхоьручул а кхин чӀогӀа кхерар уьш. وقالوا, цара алар боху, тӀе ма диллина иза, أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا аьлла, латар тӀедиллина. ТӀаккха цара боху, гӀазот тӀедиллина царна. ТӀаккха цара боху, шайна тӀедиллина аяташ диъначул тӀаьхьа. وقالوا, цара элира боху Дала, аяташ диъча, гӀазот тӀедуьллуш шайна: ربنا, хӀай тхан Дела, لم كتبت علينا القتال, хӀунда яздитий ахь хӀинца тхуна и тӀе, и гӀазот? Тхо хӀокху Мадинатехь паргӀат хьайна Ӏаш ду, тхан доьзалш а кхоьллина, тхан беш болх бу, тхо хӀинца дебарш а ду, тхан Ӏаметиг а ю, тхан Мадинат а ю, юхкуш, оьцуш Ӏаш ду тхо. ХӀинца хӀун дан биллина и болх, и тӀом тхуна тӀе, боху цара. لولا أخرتنا إلى أجل قريب, цхьана ханна дӀататта мегаш бацара и, боху цара. ХӀинца бан безаш бу хӀинца и тӀом, цхьана ханна дӀататта ца мега иза? ТӀаккха боху Дала цаьрга, и бохучаьрга: «قل متاع الدنيا قليل», дӀаала цаьрга, и дуьненан дахар, дуьненах ирс эцар, и чӀогӀа кӀезиг хӀума ду шуна, «والآخرة خير لمن اتقى», ткъа амма эхарт, ялсамани, иза дика ю шуна шех кхоьруш волчунна. «ولا تظلمون فتيلا», фатилал а шуна я эхарт динахь зен дийр ма дац. Фатил хӀун ю аьлча, хурман лаг дуй, цу лаган юккъехь хуьлуш долу харш дуй, цу харшан юккъехь хуьлуш долу чӀор дуй, и чӀор ду. Оццул а шуна зен дийр дац, боху Дала. «أينما تكونوا يدرككم الموت», хаийла шуна, диц ма делаш, шу муьлхачу меттехь хиларх, шуна тӀе валар догӀур ду шуна. Валар маца догӀуш ду тӀе? Валар тӀедогӀуш ду хьан хан тӀекхаьчча. ХӀара дуьне а кхоллале, дӀаяздина ду хьо дуьнен чу верг хилар, маца вер ву, маца лийр ву, мичахь лийр ву, муьлхачу хьолехь лийр ву. И хуьйцуш дац. И хан тӀекхаьчча йолу хан тӀамехь хила там бу, тӀамехь воцуш хила там бу, меттахь вижинчохь хила там бу, я цхьана ваханчохь сакъоьруш хила там бу, и тӀамехь хила там бу, садоӀучохь хила там бу, хьайн доьзалца хиъна Ӏаш хӀума юуш хила там бу, доцца аьлча, хьо муьлхачу хьолехь хила там бу, цомгуш, могуш, къен а, вехаш, жима а, воккха. Муьлхачу хьолехь хила там бу, дийнахь а, буса а. И хан тӀекхаьччул тӀаьхьа леш ву, хан тӀе ца кхаьчча леш вац хьо. ТӀом, маршо цигахь да дац. Цундела биъ бутт кхаьччул тӀаьхьа ненан кийрахь адам кхоьллича, малик ду догӀуш, чу хӀуп аьлла, чу са кхуллуш, АллахӀан омарца, пурбанца. Цо олу: «ХӀай сан Дела, хӀун дӀаязде ша?» аьлла. Дала олу цуьнга: «Хан дӀаязъе, хӀоккхула вехар ву», аьлла. «Ризкъ дӀаязъе, хӀоккхула дуур ду», аьлла. Декъала хир ву я дакъаза хир ву аьлла, цаьршиннах цхьаъ дӀаязде. И дӀадели, и Дала хьуна яздина йолу хан юй, и 1 шо хила там бу, и 40 шо хила там бу, и 80 шо хила там бу, и 100 шо хила там бу. Иза АллахӀ Дала цу ненан кийрахь хьуна язъяйтина йолу хан яри, и хан чекхъяллалц хьо мел боккхачу тӀамехь хилар хьо лийр вац, амма и хан чекхъяьллачул тӀаьхьа хьо мел чӀогӀа маршонехь хилар хьо лийр ву. И боху Дала кхузехь. Хьан валара доьзна дац тӀом хилар ца хилар. Хьо маршонехь хилар ца хилар. Хьан валар доьзна ду, хьан хан чекхъяьлла ца яьлла. Цундела и дийцар ду, цхьа стаг хилла хьан вогӀуш, акха Ӏарбо. ГӀуга хилла цигахь, эрна арахь. И гӀу чу хьаьжна доцца аьлла, чу ваьжна кхин. ТӀаккха цо мохь хьоькхуш хилла, цхьанне ца хезийта ша араваккха бохуш. Ю, иштта кхин цхьаъ хилла вогӀуш. Цунна хезина цо чу муш кхоьссина, иза доцца аьлча хьалаваьккхина. Важа цецваьлла, хьо муха ваьжна кху гӀу чу аьлла. Амма вукхо шегахь йолуш йолу цунна шура а елла. Цо шен шура а мелла, кхидӀа дуьйцуш хилла-кх ша иштта хьан вогӀуш вара. Ю, иштта, иштта олуш юха чу ваьжна-кх иза. Амма эццахь чу вожарехь велла иза. Цигахь яздина ду, дуьххьара чу ваьжначу хенахьа, цо мала йисина цуьнан шура яра. И шен рицкъ чекхдаллалц вала йиш йолуш вацара. Ша вала везаш йолу меттехь вара иза, амма рицкъ чекхдаллалц дара. Цундела хьалаваьккхина вукхо. И шен рицкъ дӀа мелла а меттахь, рицкъ а чекхдаьлла, цигахь хан чекхъяьлла. ТӀаккха цигахь юханехь чу а ваьжна, бахьана хӀоьттина велла. Амма валарна юха олу вай бахьана ца оьшу, цунна оьшуш дерг хан ю. Цундела Дала боху: «أينما تكونوا», шу миччанхьа хиларх, «يدرككم الموت», валар шуна тӀекхочур ду шуна. Аьлча валар тӀехь дуьсуш дац. Я хьалха доккхуш дац. Амма цхьа хӀума ду, хан яхлуш долу хӀума ду. АллахӀан пурбанца. И хӀун ду аьлча, гергарчу нахаца гергарло леладо-яхь, хан яхло боху хьан. Къаьсттина деца а, ненаца а, я хьан ден доттагӀа вуй, я хьан ненан доттагӀа юй, церан доттагӀашца а гергарло леладахь. КхидӀа болу хьан гергара нахаца а гергарло леладой, хьан Ӏумар яхйо боху АллахӀан пурбанца. Амма азалли шиъ ю, Лавхьул-Махьфузе тӀехь ерг ю, лахахь ерг ю. Лакхахь ерг ца хуьйцу, амма лахахь ерг хуьйцу. Кхин чӀогӀа тӀехь кхиа гӀерташ цигахь къахьега ца оьшу, доцца аьлча, доӀано хуьйцу эцу кеппара. Нагахь санна, масала, хьуна яздинера 40 шо. Амма ахь Деле доӀа де. Масала, я АллахӀ, со хӀокхул шарахь вахийтахьа аьлла. Дала шена лаахь хьуна яздинехь, 40 шо яздинехь, хьуна 50 шо яздийр ду хьуна хӀинца. Валлаху аӀлам. Доцца аьлча, и Ӏумар яхъеш долу ши хӀума ду: гергарло леладар, гергарло леладар кхин цхьа бахьана ду, рицкъа тӀекхетар ду аьлла цунна. Валлаху аӀлам. Цундела Дала боху: «يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة». Буруж уьш чӀагӀ йина йолу, чӀогӀа йина йолу хӀусамаш ю. Инзаре даккхий пенаш долуш. Цхьа а цхьаъ чу ца валалуш, лекха, шуьйра, тамми, анди йина хӀусамаш ю уьш. Мозо ца балалуш шена чу. Дала боху, шу эцу хӀусамаш чохь далахь а, валар тӀекхочур ду шуна. Аьлча малакул мавт, Ӏалайхиссалам, цунна дуьхьало хир яц. И чу далалур ду. Иза чу далур ду, чу кхочур ду, эца дезаш цуьнан цу чохь са хьан оьцур ду цо. Хуьлийла иза чуьрк, хуьлийла иза пил, хуьлийла иза адам. Башхо яц цуьнан. وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله. Иштта цара олу, нагахь санна хьуна цхьа дика хуьлий, дика хуьлий олу, нагахь санна дика хилахь цара олу, хӀара АллахӀера ду. Нагахь санна царна шайна цхьа дика хилахь цара олу, хӀара АллахӀера ду. وإن تصبهم سيئة, амма нагахь санна царна цхьа гӀо хуьлий, يقولون, цара олу, هذه من عندك, хӀара хьоьгара ду. ТӀаккха Дала боху: قل كل من عند الله, ахьа алахь, шадерриге АллахӀегара ду. فمال هؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. Ма тамашийна къам ду и. Аьлча диканиг АллахӀан пурбанца лелаш ду, гӀониг АллахӀан пурбанца лелаш доцуш санна. ГӀониг цхьа шаьш хуьлуш. ТӀаккха АллахӀа дуьззина кхочушдеш лелош ца хуьлу шен Ӏалам. Кху дуьнен тӀехь хуьлуш дерг хӀуъа делахь, дика а я вон, шадерриге а АллахӀан пурбанца хуьлуш ду. АллахӀан хууш долуш, АллахӀан хезаш долуш, АллахӀан гуш долуш, АллахӀан Ӏилмехь долуш хуьлуш ду ша долу хӀума. Хуьлийла иза дика, хуьлийла иза вон. Амма АллахӀа дика де боху, вон ма де боху. Амма и шиъ а цуьнан пурбанца хуьлуш ду. Цигахь башхо ю. АллахӀа дика де боху, вон ма де боху. Амма и хуьлуш долу шиъ а цуьнан пурбанца хуьлуш ду. Омарца хуьлуш дац, масала, пурбанца хуьлуш ду. Цунна лаа а ца лууш, вон хуьлийла а яц. Цунна лаа а ца лууш, я дика хуьлийла а яц. КхидӀа боху Дала: «ما أصابك من حسنة فمن الله». Амма хаийла хьуна, нагахь санна цхьа дика хуьлий, иза АллахӀа шен къинхетамаца хьуна делла хьуна. «وما أصابك من سيئة فمن نفسك». Амма нагахь санна цхьа вон хилийла хьуна, цу бехке хьо ву хьуна, боху Дала. «وأرسلناك للناس رسولا», ша иштта хьо ваийтина ма ву массо а чу нахана пайхамаралла дарж долуша, «وكفى بالله شهيدا», цхьаллиг цхьаъ хьоьх ца тешчи а, ша тешалла ма ву цу тӀехь, боху Дала, хьо пайхамар хиларх. «ومن أصدق من الله حديثا», мила ву АллахӀалла бакълуьйш, цхьа а вац. Аьлчи АллахӀа бо: «شهد الله», АллахӀа тешалла деш ду Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар хилар. И вай къобалдеш ду. АллахӀан тешалла вайна кхачаме ду. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.